Otóż dramatem współczesnej polityki i rozmów, które się toczą, to jest to, że ignorancja miesza się z arogancją. I to są jakby bracia bliźniacy. Czy ale w sprawie Norwegii Otóż tak jeżeli było. chodzi o Norwegię, było to, już nikt tego nie pamięta, że kontrakt, który podpisał premier Buzek już po przegraniu wyborów, notabene, on dotyczył dostaw 8 miliardów metrów sześciennych i był uwarunkowany od tego, ponieważ było przegazowanie, że my jako Polska mogliśmy maksymalnie przyjąć 4 miliardy. Inne kraje musiały wziąć resztę. I to wstępnie proponowała Szwecja. Szwecja zrezygnowała i o to chodziło. Natomiast w sprawach polityki mieliśmy Ukrainy... Czechy, mieliśmy Węgry wtedy, oczywiście. Ale nie zna pan tego. Ale akurat znam. W sprawach Ukrainy, ale czy może pan wziąć oddech? Dobrze, panie profesorze, w sprawach Ukrainy nie był pan na tej konferencji i nie słyszał pan, co ja sam powiedziałem. Jestem na Ukrainie, proszę pana, co 3 tygodnie. No dobrze. I powiedzieliśmy tak. Jest sprawą pozadyskusyjną, że Rosja złamała prawo międzynarodowe, to wielkie osiągnięcie rzeczywiście. Nie szanując integralności terytorialnej, natomiast obserwujemy ogromny wzrost nacjonalizmu. Z jednej strony wielkorosyjskiego, a z drugiej strony ukraińskiego. I my, popierając Ukrainę i życząc, żeby ona przeprowadziła reformy, nie możemy być... Ile dostała Swoboda w ostatnich wyborach do Rady Najwyższej? Panie pośle, ile dostała głosów? Czy pan może no właśnie, bo pan chce skończyć. Bo pan dyskutuje z faktami. Z faktami się nie da dyskutować. Nie możemy zgodzić się na to, że ci, którzy że gloryfikuje się katów powstania warszawskiego, jak na przykład Diaczenkę, czy że... Nagle SLD... Nie, ale panie pośle, proszę dać do walczy o honor żołnierzy powstania warszawskiego. Wie pan co? Ale czy pan... Diabeł przebrał się w ornat i ogonem nam mszę woła. No naprawdę. Niech się pan napije troszkę wody, dobrze? Gdzie przyjmuje się uchwały, stanowiska parlamentu i tak dalej, gloryfikujące i czczące działaczy UPA i tak dalej. To jest po prostu, to musi zostać poddane krytyce. I to nie jest stanowisko żadne prorosyjskie, tylko to jest stanowisko propolskie.